Ora nos a bai presensiá e dos biahanan ku Parlamento mester a vota kontra di e lei akinan òf voor e lei akinanan, hopi koutelosamente mi a opservá e nivel di moralidat den Parlamento. Parlamento ta yen di talento. Mi ta kere ideanan tin hendenan ku dòbel master, tin hendenan ku PhD, tin hendenan ideanan bon studiá, bon pará. I tin hendenan ku por ta no a kaba un estudio pero nan tin un goeie common sense of life ku nan por representá pueblo bon ideanan, doesn't matter. Tin hendenan young ideanan, young adults, ami tin un passion pa wak e young adults nan thrive, bira yega nan potencial máximo tur e kos, pero mi a ripará tin un deficit serio di moralidad eidenan. Anto esaki ta pone ku e siguiente elekshon nos tin bai wak bon kon nos ta bai vota. Nos no por bisa hende pa ke nan tin ku vota, pero nos por bisa nan kon pa vota si. Prinsipionan di kon bo tin ku vota korektamente. Paso bo por tin sinku PhD, dòbel master, sinku bachelor's degree den politika mes, whatever. Pero si bo moralidat ta na wèrki, bo no ta un hende ku mi por bai vota p'e. E ta meskos ku e telefon aki. E telefon aki a wòrdu kreá pa ta un bendishon, pero al mismo tiempo e por ta un arma di destrukshon tambe. Kiko ta pone mi disidí pa hasi us'el e bon òf malu? Mi moralidat. Mi moralidat, mi mi norma, mi balornan, mi prinsipionan di bida. Dus e next election nos tin ku bai kuestioná kada kandidato riba nan bista moralidat, di moralidat. So, e ideanan por ehèmpel, esaki ta personal kontra yu hende, mi ta p'esei mi no ta menshoná nòmber ni nada, mi ta mi ta mi ta para kontra di komportashonnan, echosnan, kosnan asina. Mi ta gusta menshoná nòmber, esei kòke no ta personal at all. E ideanan durante votashon un hende tabata menshoná ku mi ta boutisá bou di mi kreensia, i e kreensia ta Dios, religion. I e no a bisa ku e ta e no ta boutisá, dus e ta boutisá. E palabra boutiso, ora mi keda den Beibel i sak'é bèk, boutiso ke men ku madera na mi opinion personal, mi sentimientonan personal, whatever ku nan ta, i mi ta sali bèk teniendo na e kreensia di Dios. Anto mi ta bira vota kontra di Dios. Esei ta inmoral. Ya. I den nan tin un partido ku ta yama su mes Kristian Demókrata. Pero e gran mayoria a vota kontra di nan promé nòmber, Kristian. Esei no por. Ta inmoral. Ya. I asina mi por menshoná vários kosnan ku mi a tende i den nan. I eventualmente nan a vota voor e lei i bisa ku nan ta kreyente. E don e dos kos ei no ta mix. Esei ta awa ku zeta ku pa un ratu ta mix, pero ora bo laga un ratu e ta separá. A wak tambe ideanan ku hendenan ta emoshonal pasobra nan tin un famia òf un ruman òf por ta hasta yu, whatever ke kos ta, anto nan ta bai vota den nòmber di nan yu. Bon wòrdu poni den parlamento den nòmber di bo yu. Ni ni den nomber di bo famia di niun hende dje kos einan. Bo ta komprendé? Na Kòrsou tin un un persona ku su orientashon ta gay. E mester a firma un papel ke lo no hasi aktivismo gay si e bira un minister. E ta minister, e ta tienendo teniendo su mes na e afsprak. Pasobra el a komprendé ku mi ta aki for the greater good of the people. Bo ta komprendé? Anto ideanan mester ta mes. E kosnan aki Nos tin bai cuestiona e candidatonan cu ta aspira pa otro aña durante eleccion, sin cu puntra nan riba e conekinan. So loke tin den parlamento awor aki nan ta nos mes a pone nan den, nos a vote nan in. So if we don't like what we see and what we hear, we need to vote them out. Bo comprende? Y e unico manera, paso mi ta sigur cu ora nan a campaña, nan a campaña usando nan skills, nan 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 habilidadnan, pero nan no a papia Bou di abilidat di kita e moral tras di dje. Esei nos no a tende. Nos next election nos tin bai hasi esei. Ami ta preocupa pasobra mi ta duna Dios danki pa esnan ku a vota kontra, ya, ya anke el a bai den un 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 empate. I si bo wak e 18,000 firmanan i pone den e ratio korekto, bo ta mira un disconnect grandi entre pueblo i parlamento. Dus riba e pregunta nos tin ku connect e kos tin na otro. P'esei nos ta kere ku un referendum lo tabata fair and square, lo tabata di di democratico den su forma di mas puro pa e disconnect e e e pulso di sociedad. ku no ta komfortabel ku e kosnan aki por a ekspresá nan mes debidamente den parlamento, den gobièrnu, whichever way. Pero e siguiente elekshon por bira un referèndum. Si nan no ke pone un lei di referèndum, laga e siguiente elekshon bira un referèndum. Ban vota i hasi esaki un punto hopi importante pa e siguiente gobernashon. Right? Dus atrobe nos sa ku politikonan ta biba di voto. Nos sa ku e kos ki ta un kos hopi popular pasobra no solamente tin hende ku ta di orientashon gay pero tin hopi hendenan ku ta simpatisá dor ku nan ta amistadesnan, nan ta famianan i dor ku tambe nos ta mira un deficit serio di falta di konosementu di e Palabra di Dios. Bo ta mira ku nan ta bisa, Ey, pakiko? Laga hendenan aki ta felis. Laga nan hasi loke nan kier. Bo ta komprendé? I, i nos a mira den e Palabra di Dios ora hendenan a bai kontra di Dios pa, pa, pa komplasé emoshonalmente hendenan, ta tin konsekuensia p'esei tambe. Anto wak, p'esei nos ta tuma e kurashi bin afó bisa e kosnan aki. And for whatever it's worth, nan tum'é. Si nan ke mir'é komo edukashon spièrtamentu, nan tum'é. Si no, reject'é. Pero nan no por bisa ku nos no a sali bisa. Nan no por bisa ku nos no a sali spièrta. Nan no por bisa ku unda e predikadornan ta, unda e pastornan ta.